Thank you for watching Stories TV. This is the program The Bridge Orutindo with me, Joan Ainomugisha, whereby I take you through facts from different individuals who give us more knowledge about the different aspects within the society. You can catch us on Facebook, Starrays TV, Twitter, Starrays TV, Instagram, Starrays TV, and on YouTube, Starrays UG. Today, I happen to host an auntie, a mama, a politician who is incoming within the district of Kabale as a woman member of parliament come 2021, come 2026. She's going to briefly discuss with us, tell us the different things that we shall ask about, and she's going to introduce herself in a few minutes. Mama, you're welcome to Starrays TV, the one and online based television. You can introduce yourself and briefly tell us who you are. Thank you. My name is Enid Atuhaire Oligumisiriza, popularly known in Kabale as Auntie Enid or Teacher Enid. I've been a teacher at Kigezi High School. I taught at Kigezi High School for 22 years. I was transferred to Kigata High School, where I taught for 3 years, and I asked for an early retirement. I requested for early retirement, which was given to me in 2014. So now I can say I am a retired teacher, but also a proprietor of Hallelujah Daycare Center and Nursery School, and a co-director of Wise Parents Daycare Center and Nursery School, co-director and chairman, chairperson of Hope Reception Center. I am 53 years of age now, and as you have heard, I am an aspirant woman MP of Kabale District. Webale. Ndagira mwamwehurira omukazi emanzi omanyigo muri egi Kabale District nk'omukazi omwekambi otwire ari supportive omu bintu by'abaana, eminyeeto na n'abakyara. Yaza kutugambiraho we nk'omukazi nk'owu tutwiire turamanya ari religious based, we araze kukikora ata kugira politics hamwe na n'eby'ediini, araze kukikora ata we nk'omuntu? Webale. Konka ebyo tokabitanuura ahabw'okuba nibyo ntwire ndakora. Well, mwena muramanya omuri Kabale ku ntwire n'eminyeeto, ndatandikira aha Children of the Word, bareshongora, barazina. Namwe n'eminyeeto mbinire plan mpango, especially upcoming artists, Teens of the Word hamwe n'eminyeeto. Of course, being a teacher, ntwire n'eminyeeto munonga munonga n'omu bibiina bingi eby'eminyeeto, kandi na n'omu bakazi. Abantu bakabali barahukira kuha obujurizi ngu tubombekiire amaka. Ndakunda kukora ebintu n'abandi bantu. Tubombekiire amaka through Women of Purpose Ministries ei twatandikireho nk'abakazi ba Kabale, kandi aho widows okubeeta, okubamentoringa, okukora eby'emikono ebirabaasa kutubiisaho. Nk'oku nabagambira, omu Hope Reception Center tushohwize abaana bingi bareega ebiharani, bareega kuruka amashweta n'ebindi bintu bingi munonga ebi bareegyerayo, kuruka enkwanzi n'ebindi. Ni bingi munonga ebyangye naaza kubigamba okubimarayo, konka eki yambuuza ekyokugira ngu ndaza kubikora nta nk'ow'eishe-emwe, ninteekateeka ngu ntwire ndaheereza Ruhanga, kandi na hati niwe ndikuheereza, kwihaho n'omuringo ogundi ogw'okuheererezamu Ruhanga. Ruhanga ou ndikuza kuheereza, ou ntwire ndaheereza, niwe Ruhanga owahangire Uganda, niwe Ruhanga owahangire Uganda. Mbwenu niwe ndikuza kuheereza, konka omu gundi muringo. Kandi n'obu baragira ngu politics ngu oba ziri dirty, politics nyowe ndateekateeka kandi ndiikiriza ngu tiziri dirty. In fact, ahu nazigiiriremu ndagyenda ndamobilizinga abantu ab'okumpeereza. Obundi akaruru ndaconsultinga ndikureeba politics tiziri dirty, okwihaho abantu abarakora ebintu bibi mbwenu by'oburofa, abamwe abarakora eby'oburofa nibo baratuma abantu bateekateeka ngu ziri dirty. Konka ndateekateeka ngu politics, omuntu ori clean niwe ashemereire kuba araziboneza nazo zikaba ki clean. Mbwenu nk'oku ngiiremu, nikwe ndaziboneza zikaba clean. Kandi ebimwe ebiratuma naza omu politics ninga shi nayeyenda ngu nyebembere aha rundi rugyero ni values already ninga ebintu ebinyegire omu kubaho kwangye omuri egi nsi, kandi n'omu kubuurira engiri ebinyegire, integrity, nk'obwesigwa, nk'okugira embabazi, n'ebintu bingi ebi ndeshanga ndikukora ahabw'embabazi. Ijo hiine obiro ori aha radio, omukazi ou naabwine aine omwana oruhago rushohwire, bladder yeye eshohwire, ari kubi munonga. Omukazi taine sente, ari kugyenda wenka, ari kuronda esente, abantu tibarikuzimuha. Konka namukwata, namutwara aha radio emwe omuri Kabale, kandi ei bantu bingi baramanya nk'Eiraka ry'Abakyara, eri ndakira kuba ndiho buri Rwamukaaga. Ku yagambire ati, abantu batandika kumuha esente, twatandika kugyenda natambura nawe ahabw'embabazi, hatariho kindi. Egyo ninteekateeka ni value ei buri muntu weena ashemereire kuba aine, omunya-Uganda, okugira ngu agirire ondiijo embabazi. Omwana akaza Italy, nyowe ei ntakazaga, bamushemeza, omwana yaaba gye munonga. Omukazi ari desperate, omukazi ari stressed, eka yaabo yashemererwa, n'ishe w'omwana yashemererwa. Ebyo eby'amagara nahikayo nibyo ndiije ndikuba ndakora, ndanywanirira, ndagambirira amashomero gaitu n'ebindi nk'ebyo, okugira ngu tubeho kurungi. Webale, Aunt Enid. Wagamba aha kintu ky'okugira nk'okora balancing religion na politics. Tukizire kureeba ba politicians bingi ninga shi abanyabutegyeki bakihika omu parliament ninga batupromisinga heaven on earth. Nk'omuntu ou tumanyirire, Aunt Enid, ow'eishe-emwe, orehanangiriza ki kugira ngu orahike eki oraba otugambiire, promised thing shall be fulfilled, rather than always focusing on lying us, okatugambira, "Ndaze kubakorera egi nkuuto, ndaze kubakorera egyo nkuuto"? Hati nkaitwe abaraba bari aha local society, abantu ab'ahansi aboraba orikujwekyera, turaba turenda tumanye, Aunt Enid, oyerekyereire ki? 'Cause most people will think politics is just being run on lies. Mbwenu ebyangye tinkababiihe, ahabw'okuba nabagambira ngu nahikayo ndaza kugamba, ngambirire obundi omuntu otakabaasa kuhikayo kwegambirira. Ekyo murakimanya kandi murakijuririra abakabaye. Ngambiriire abantu, ngambiriire abaana batunga fees ahari banywani bangye, aha bantu abu ndamanya. Ekyo murakimanya. Abamwe bashoma, bayega, bamara, nareeberera abaana b'efuuzi, bamara. Mbwenu nahikayo ekyo nakibagambira ngu ndaza kugamba eki. Of course nabagira ngu ndaza kugambirira eki, nahikayo nkakigambirira kikanga, timukangira ngu tinagizire, tinakigambire. Konka nyowe ekindaba ndagamba n'okugira ngu ndaza kugira ki, okugamba nagira nti, "Kare nahikayo ndaza kubakorera eki," Nahikayo mukareba ntakikora ninga ntakigamba, manya n'okukigamba rero bo aba parliament, ba members ba parliament bagyenzi baawe bakakukwasa, ekintu kikagira ki, kikarabamu. Ninga obundi okanywana, okanywanirira aha bandi bantu, obundi okareba hagira eki washakira ki, hagira eki washakira Kabale, okaringuriza mu gavumenti, bitu harimu enki, eki mpa kirabasa kuyamba abakabale, okakishaba, obundi kikagira ki, kikaija. Mbwenu nyowe tindahamya ngu murateekateeka ngu ndaza kubabiiha, ahabw'okuba ebinkozire byo byonka biragira ki, biregambire. Ebinkozire byo biregambire. Waza muri buri kyaro eki naragiiremu, mu community ei naragiremu, haine ekirimu. Waza Kitumba, orashangayo enki, eishomero. Waza Rugarama ei natwire, orashanga Children of the World egizire ki, eriyo. Waza Kitooma muri Rubaya ei ndaruga, oraza kushanga hariyo abaana abu mpereire ki, fees. Nangwa n'omuri Kabahangara harimu abaana bingi munonga hati abu turikuheera through. Through Hope Reception Center, abaana abu turikuheereza haza tutaine sente, kwonka tugambirira tujyaho n'aba baana kubaretenga ka fees 1000, kushanga omukazi araburwa 100 ogw'okuheera omwana aha ishomero, oshanga omwana bamubingire ngu tayine uniform, ahabw'okuba nk'ekyo mpaho nabagambira ngu kare nazayo ndaza kukora eki, ndaza kugambira vocational schools, ndaza kugambirira ebintu by'emyoga. Eby'emyoga of course nabitandikire mu Hope Reception Center, tushohwize abaana bingi koko naba nagambire. Mbwenu nakigamba ekyo muraza kugira ngu English arabiiha, nagamba ngu enkuuto yaha nimbi. Mbwenu turaza kureeba nk'oku twakora. Nagamba ngu esente zirija mu Kabale District zibaase okukozesibwa nk'oku zigizire, nk'oku zishemereire kukozesibwa. Ekyangye n'okusupervisinga, nkaija nkareeba esente ezijire, yaba n'eza development, women development, yaba niki, zikozesibwe nk'oku zishemereire kuba zikozesibwe. Ekyo shi nakyo kirandema kwija kukora. Hati shi nahika mu paramenti, ebi mwantuma tibyo ndagamba? Hoona shi nahika mu paramenti, tindaza nanye kusitama mu maisho bakandeeba, reero nayereza omukono bakagureeba, nkabaasa kugira ki, nkabaasa kugamba? Aunty Enid, kankushara akarimi, katugarukeho enyima kakye. Omu bwire bw'enyimaho twayisa regime ebiri. Wijuka omu bwire bwa Hope Ruhindi Mwesigye, okateekaho obwire bwa Ninsiima Rona Rita, okateekaho obwire bwa Honorable Catherine Ndamira obu turimu hatiiya. Turijukaho enyimaho ngu agriculture, ery'obuhingi n'ery'oburiisa omuri Kabale District tukaba twinemu omwanya for the past years, obwire bu Hope Mwesigye Ruhindi yabiire ari omu parliament. Kwonka eryo bintu by'obuhingi bwije birafadinga mpora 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 mpora. Waaza omu communities okabuuza omuntu, arakugira ati, "Nyowe ndijuka obwo bwire bwa Hope Mwesigye, ariija aratuha cabbage z'okuhinga, akatuheereza muhogo, akatuheereza ente z'okutunga." Iwe nk'omukazi orenda kuza omu ishengyero rya Uganda kukikirira abanyakabaare nk'omukazi, of which turamanya ngu abakazi abaingi mu byaro bararelyinga on farming basically, orenda kukora ki kugira ngu Kabale District egaruke aha mutindo ogu yabaire eriho nka kare ogw'obuhingi n'oburiisa? Well, ekaba eriho, kandi na hatiya gavumenti yitu nangwa ekyagyezaho okukora. Abarubaya baherize kutunga emondi z'okuhinga, na n'omu bindi bicweka gavumenti egyerizeho munonga okukora, kandi nanye nazayo ndaza kwongyerera aha by'abandi bagizire ki, bakozire. Nyowe okuza mu paramenti tikugira ngu n'okuza kushenya eby'abandi bagizire ki, bakozire, kwonka okwongyerera aha by'abandi bakozire, okurwanisa obworo omu maka gaitu okurabira omu groups z'abakazi, kwonka kandi n'okurabira omu bya agriculture. For example, tubiire turi kugira tuti beitu oramanya nk'omuri egi lockdown kuri twabire tutiine abantu ba Bushenyi bakatuheereza ebitooki, oramanya ngu enjara ebiire eraza kutwita. Mbwenu waaza mu paramenti orabaasa kureeba ebicweka byaitu bya Kigezi, ti buri kicweka haine ekintu ekiraba kirabaasa kubakorera n'ekindi kirakorera ahandi, okureeba ngu wataho naataho oburyo orwezo rwabaho kureeba eki kicweka ebitooki birabaasa kuzayo byere. Turabaasa kukora ki okugira ngu twije tuhinge emitumba y'ebitooki? Obundi emiti titugihingire munonga, kwonka obundi teratuyamba nk'omu kurya, kandi guratwara n'emyaka mingi. Kwonka okay, nagwe ni murungi, turihemu embaaho, twihemu esente, kwonka turabaasa kugira ekihingwa ekindi eki twakora tukaihamu abantu bataitwa enjara bakarya, nainga turabaasa kugira eki twagira tukakihinga kikeera, obundi abantu bakabaasa kugira n'esente. Noomanya ngu Kigezi yaitu hati tihaine ekintu eki woogira ngu orahinga ky'esente. Itwe nainga Kabale District, itwe turakira kuba turadependinga aha bwegyese munonga, okwegyesa abaana kugira ngu omwana yaarugamu gye, reero nyentsya yaabaasa kubona omurimo. Haza nikyo naaba ndikugambira aha skills munonga, kugira ngu abaana baaba bari kwega ogyenderere skill erabaasa kurahuka kukuheereza ki, kukuheereza omurimo. Webare, Aunt Enid, wagamba aha kintu ky'obwegyese. Kandi obwegyese twaba twabuhikiremu turi niiwe, turaba turenda otu exhausting, otuheereze information eramara. Twagiire omu lockdown in March, amashomero ga closing. Anti indeed, nk'omwegyesa otwireho director w'amashomero, amashomero mingi gabaire gakwatirire ekintu ky'emicwe ninga behavior amongst students and pupils. Konka hatiya turi kureeba ekintu kiri kudifferentiatinga with time and time on. Iwe nk'omuntu otwire orakora n'eminyeeto, how have you nurtured the people to become the ones we see right now? Tukareeba ogu tukagira, "Hey, this person akaba ari nurtured by Aunt Enid." Iwe nisira ki eryotwire orata ahari aba baana kugira ngu bakure, n'obu bokuza omu kihumuro kiringwa kuza kufeedingaho emicwe yaabo mirungi ei batuuriine, kirabatwarira obwire? Konka hatiya waaza aha streets za Kabale Municipality, muri egi tawuni ya Kabale, oratambura oreeba abaana bari kukora child labour ninga shi abaana bari kulousinga around. They keep walking, tihaine orenda kuguma omuka ngu akore emirimo ninga ayambe aha bazaire. Iwe nka Aunt Enid, abaana baawe obanurturingaga nka bata? Ngyerizeho nangwa n'abangye n'abatari bangye, kandi tinkakugira ngu okworora omwana nakwo n'ekintu kyanguhi, ti kyanguhi. Kandi oyijuke ngu abazaire turakira kuba turi busy, in fact too busy. Kuba busy kyo nangwa kiboniire, kuba busy kukora emirimo, konka bumwe turaba too busy, oshange turi kuronda oku twabaho. Mbwenu omukazi ari kutoora oku, omushaija ari kutoora oku, muri kushazana, muri kuronda esente z'okubiisaho eka, z'okubiisaho abaana. Haza oshange bumwe abaana twaba neglectinga ninga shi twabasigaho, bagwa mu bibi ebi tutareetegyereza, ahabw'okuba obumwe wabasigaho barareeba aha TV ebi bafa kyakureeba. Kwonka obundi waaba ori nabo, baraza kureebaho ebintu ebiboniire orikubaguidinga ninga orikubeereka. Nyowe ekingyerizeho kukora mazima kandi ekindeekakasa n'okworora abaana, nkakora obuheereza bwa Children of the World. Ebindi ebi tubaga turimu ni Scripture Union, okubeegyesa ekigambo kya Ruhanga. Nikyo nabeeteire Children of the World, kugira ngu ekigambo kya Ruhanga kyakuzamu tikikabaasa kukurugwamu. Na wayegira oti, konka kyo kirasheza kikuhabure oze nkahe omu muhanda. Kandi muri egyo ministry ninga shi muri obwo buheereza twegyeragamu ebintu bingi, kandi turabakwatira bakyari hansi mu nursery schools, mu bihumuro, tugume tubugane, tuganire. Mu lockdown, of course, tubire tutari kubugana ahabw'okuba babire batarikiriza abantu bingi. Government na president directives eziyatiireho kugira ngu tutabugana abantu bingi. Konka muri ezo nteerane zaitu, life skills, apart from the word of God ninga shi kwega ekigambo kya Ruhanga, tubaga twinemu ebintu bingi ebyo eby'okuteerana, sex education tubaga tugiinemu, kugira ngu omwana aruge hansi, haza omuhe dose eramuhika, eramwingana. Rero yakura yaba adolescent, yaba na adolescent, nabwe omuhe ebyashemereire kukora, mbwenu amanye eky'okukora. Then ebyo bintu byona tubaga turi kubeegyesa. Then ekindi kureebamu ekihango n'omuzaire kwegyesa abaana emirimo. Tubaga turi kugira imwe baana mwataha, mutahe amaizi, mukore eki. Omuzaire araba arenda omwana orakora emirimo, konka bumwe abazaire baraba batari muka, nk'ab'omu tawuni baraba batari muka ngu bakore nabo. Konka nk'abaana abaraba bari mu byaro byaitu, baraza kuhinga na bamama baabo. Kandi turakira kuba turegyesa n'abazaire kugira ngu omwana otamutiina yahika mu secondary, nabwe agume arakora emirimo nk'eya buriijo. Turakira kugambira abazaire kugira ngu omwojo na n'omuhara boona beege emirimo eragira ki, erashushana. Tomanya eby'omu maisho, tomanya omuzaire yayaguma omwana akaza kutaaha n'abandi akarema. Kandi na hatiya generation eriho, obumwe omuzaire omwana omwojo araba arataasa omuhara, boona barakora, konka baine gas cooker muuka. Oshange boona n'omwojo arabaasa kuteeka, n'omukazi nawe arabaasa kuteeka. Owatanga ondiijo muka, oshange yagizire ki, yateekire. So nikyo turaba turi kwegyesa abaana, mwege emirimo, yaba kurya okusa oburo aha rubengo, n'omwojo ase, yaba kurya kwasa oruku, n'omuhara ayege kugira ki, kwasa oruku. Tomanya. Life y'omu maisho ninga shi amagara gawe g'omu maisho garaba gari gata. Ekindi nekyo, obundi obu tubeetaga abo baana, tubeegyesaga okubekinga, okuteeka za chapati, okuteeka traditional foods ziitu. Ebitookye orabyarira ota, oburo orabugoya ota, nk'ebyo nabyo barabyega ebyokuteeka. Ebindi ebi turaba turi kubeegyesa nyine n'ebyo skills. Nka hatiya mu lockdown, abo wangye abu ndatuura nabo hatiya, abaana abu ndareeberera, beegire okuruka obuseero, kandi obuseero bubiire buriho, kwonka babiri bari kwega burimu designs. Mbwenu haza ebyo mpaho birakukeepinga busy, otaaza mu bindi ebyo ninga otaza aha street, otaza kutaayaya kutari planned. So skills nazo ni nungi munonga, kwega ebitambara, okuruka emikyeeka waaba orabaasa kuruka. Hariho emikyeeka mirungi ei orabaasa kuruka, kwonka hariho n'emikyeeka ey'obutami hamwe n'enfunjo ei orabaasa kuruka nk'omwishiki. Kandi abashaija, orabaasa kwega kubiija, n'obu kokuba akaiko orakatwara mu tawuni, abantu bagire ki, bakagure. Obu bw'okuteekaho za chapati, obundi orabaasa kutabiija ebintu bihango munonga, kwonka orabaasa kugira eki wagira ki, eki waakora kikubaiseho iwe nk'omwana. Tukyareba Starays TV, turi na Aunt Enid, owabingi baramanya nka Enid Origumisiriza owa Children of the Word. Twaza kuza omu kahuumuro kakye, nitugaruka. Nobaasa kutwikirira aha mitimbagano yiitu eya social media: Starays TV Facebook, Starays TV Instagram, Starays TV Twitter, hamwe na Starays UG aha YouTube. Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of Days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you. Lily of the valley, my trust is in you. Hey, I put them on you. Oh yeah, my trust is in you. I put them all in you, Jesus. I put them all in you. Hey, my trust is in you. Simame, yeah. I put them all in you. Hey, yeah. My trust is in you. Yeah. I put them all. I put them all in you. My trust, eh. My trust is in you. He see can do. Mukurikeyo omu kuhumuraho kakye. Okyareba Starays TV, program ni The Bridge ninga shi Orutindo. Turi na Aunt Enid, ariyo natushoborora aha bintu bikye ebi araabe natukorera nk'oriyo naza kwesimba aha ntebe y'okuba omukazi orajwekyera Kabale District yayahikire omu ishengyero. Ya tukyagenda omu maisho, tukyari na Aunt Enid. Aunt Enid, waza kutugambira, tureebire regime y'enyimaho enyima 2, 3, omu bwire bwa Hope Mwesigye, eby'obuhingi ekaba eri main core factor, kandi tukaba turamwehimbisizamu nk'omuntu owareetsire ekintu ky'obuhingi akakipromotinga within the district. Wagyerageranisa n'ezindi regime ezigiireho, eya Ninsiima Rona Rita n'eya Catherine Ndamira, orareeba ngu ebintu biginzire birakyendera kyenderaho. Iwe nka waagiireyo, niki eki orakore kugira ngu obuhingi n'oburiisa muri Kabale bwagaruka nk'oku bwabaire buri kare, abantu baratwesimiramu nka Kabale District kuba abahingi? Webale. Nagireyo kugira ngu ndaza kushenya ebyo abandi bakozire, kwonka ndaza kwongyera aha bwebyo ebi bakozire omu regimes ezo ishatu. Kwonka ekikuru munonga, ndaza kukwatanisa n'abahingi. Noreeba abantu abarahinga nibo baratubaisaho omu butare, kugira ngu bahinga, yaba ni nyanya, yaba ni green pepper, yaba ni bitookye, ni abara bari mu tawuni barabishanga omu butare, nangwa obundi n'omu butare obw'omu byaro byaitu. Mbwenu nyowe ndaza kureeba ngu nakwatanisa n'abantu abahingi kugira ngu buri muntu eki arahinga kyabaasa kwera, yaba ni kureeta rwezo okuyamba ogwo muntu kugira ngu ekyo kintu eki arahinga kyere. Reero emihanda nayo eboneire eshemereire kuba erareeta ebihingwa ebyo omu butare. Kandi naagamba omuhingi, mutateekateeka ngu ndamanyisa aba farmers abahango munonga, na farmer orahinga ebikye munonga nawe ndaza kukwatanisa nawe, n'omuhango orahinga bingi nawe ndaza kukwatanisa nawe okureeba ngu eby'okurya bya farmers byabaasa kuhika omu butare kandi byabaasa okuguma bireera kurungi munonga. Mbwenu waareebire nk'omuri egi lockdown aba Bushenyi baatuyambire muri Kabale kugira ngu tubaase kutunga ebitookye. Kuri baabaire batahingire ebitookye tindamanya twobaire tuta. Hariho na areas ninga shi emyanya y'omuri Kabale erahinga ebitookye kwonka obundi oshanga orutooki tibarikurureeberera gye ngu rubaase kwana ebitookye bihango munonga. Abo nibo ndaaze kuba ndakorengana nabo hamwe n'abahingi b'ebindi bintu ebindi kugira ngu n'ab'omu tauni hariho abarahinga mu mabaafu, hariho abarahinga omu magutiya, modern methods of farming kureeba ngu zaahika ahari buri muntu reero ebihingwa byaitu muri Kabale byabaasa okurugamu kurungi munonga ahabw'okuba mbwenu shi turadipendinga aha muhingi manya twaba tuta mbwenu shi twaba tutaine ebyokurya turarya ki? Omuhingi yaaba atahingire turaba tutaine ebyokurya turabonabona munonga. Kwonka turaza kutaho amaani, ndaza kutaho amaani nyowe nka IMD kuguma nkwatanisize na ba farmers kureeba ngu Kabale district twaguma twine ebyokurya. Hoona n'ebyokurya n'ebyokuhinga kuguza bitureme kandi n'ebyokurya nabyo bitureme? Ingaaha. Turataho amaani tureebe ngu twakozesa modern methods of farming, twareeta orwezo, naakwataniisa na farmers baine baine enkiiko zaabo, farmers tukwataniise tureebe ngu ebyokurya muri Kabale byaba bingi kandi twaguma tuhagire n'abaana baitu tibaitwa enjara. Webare Aunt Enid ahari egyo nshonga y'obuhingi. Nangwa na ne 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 naagamba aha byo aha by'okurya byonka kwonka hariho n'ebindi eby'enkoko, eby'ente, ebi mbwenu ebintu bingi munonga birakwatikana n'ebya agriculture. Webare okyareeba Starrays TV, twaza kuzaho omu kahumura kandi nobaasa kutufollowinga aha different platforms zaitu, Starrays TV, Facebook, Starrays TV, Twitter, Starrays TV, Instagram, Starrays UG, YouTube. Za kutufollowinga otakayebwa kulikinga kandi oka openinga akantu ka notifications kugira ngu every time we put a thing, a video or a story you always watch it. We take a short break, we come back. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every. TV, tukyagenda mu maisho na Aunt Enid Orugumisiriza, oyenda kwesimba aha ntebe y'abakyara ahabwa Kabale District mu Parliament 2021-2026. Aunt Enid, nk'omuntu oriyo naaza kwesimba omu 2021, tureebire obururu baabuhindura bwaba scientific. How are you ready to go about the scientific elections? Ninga shi nk'iwe omuntu oriyo naaza kuza n'omu ntebe busya, oyetegwire ota kurunninga aha bururu? Twareeba enyima, obururu nibuza kugyendera aha kurunningira omu social media, aha radio, nibuza kuba buri nka electronic. Omu 2018 members of parliament bakahinguza ekitiiso ky'okuteekaho omushoro gwa OTT tax. Waaza ku accessinga social media, oshemereire kuba oshashwire omushoro oyihireho data yoraba oshashwire. Iwe nk'omuntu tukureeba ngu ekyo ekintu kandi nikinyiga abantu baaba nibenda kuza aha social media. Iwe nk'omuntu oyetegwire ota kuza omu scientific elections, ninga shi bakuzongezaho 2023, are you ready? Yes, thank you, Joan. Ndi ready ahabw'okuba COVID-19 tihaine owaagyesiga. Mbwenu ebi barikutaho byona kututanga oburwaire, ahabw'okuba amagara g'omuntu ni makuru munonga. So ekintu kiija kikakushanga, orakiikiriza nk'oku kiija, oki acceptinge. Kandi nyowe nk'omukazi emanzi ndaza kukiikiriza nk'oku kiija. Nambwenu natandikire, mbwenu hatiiya ndi aha byoma bya karimagezi, murakwata n'ebigambo byange n'aha social media, kandi naza WhatsApp, za Twitter, nk'ebyo bingi munonga. Eminyeeto nimwe muratuyambe munonga ahabw'ebyo, ahabw'okuba nimwe murabimanya, murabikyenga gye, konka naitwe turaguma turabikozesa. Kandi nyowe tikisi ekimpa, ahabw'okuba nturaga aha marediyo agaitu ga Kabale, omu Kabale District. Almost ngiire aha maradios goona g'omuri Kabale, kandi ekyo ndakisiima. Abantu baingi baramanya already, kwihaho ndaba ndeetenga kubahikaho, obundi bakandeeba, obundi ebyo nibyo bigumire. Kwonka nk'oku kiija, kasita twena kiraba kiratwinganisa, twena beesimbire, yaaba eri scientific, twena turaza mu scientific. So nyowe nabiire ready, kandi nabitandikire n'okubitandika kugira ngu obururu bugumizemu tubaase kubuteera. Road map yashohweire eya NRM, ndi ha tiketi ya NRM, nayo eraza kushohora, kandi tuguzemu tubaase kubuteera. Webare, Aunt Enid. Wagamba aha kintu ky'oburuuru, turi kureeba embeera ei turimu at the time ya COVID-19. Turagireeba nk'embeera erikutunyigiriza munonga nk'abanya-Uganda ninga shi nk'abanyakabaare. Imwe nk'abeebembezi, ninga nk'iwe nk'omwebembezi, Aunt Enid, otwire oreebembera groups nyingi z'abakyara, z'abaana, z'eminyeeto, oyetegwire ota kuyamba abantu kushuuruurwa kuruga omu COVID-19, ninga shi bashemereire kwetegurira ki, ninga shi ni life ki ensa ei baratandike kulivinga twagaruka mu new normal? That means when lockdown is maybe totally lifted, ninga shi hakagira ebindi ebi bayiguraho, omuntu oramuhabura ngu hataraze kuza omu buramu burashwa ki? Mbwenu life ki ei turazemu hati, amagara agu turazemu hati twaruga mu COVID-19? Nk'oku nanagambire, COVID-19 hariho ebitureeteiremu ebirungi, ebindi byaba bibi, konka byona turabirabamu ngu tihariho ekizibu ekiragumaho. Nyowe ndiikiriza ngu na COVID-19 eraza kugira ki, eraza kuhwaho. Konka aza turasiima president waitu wa Uganda, ahabw'okuba already akaguma aratwiguriraho mpora mpora. Abantu bamwe bahikire heeru batandikire kukora, nangwa ab'omu katare bo bakaguma barakora, aba fresh food bo bakaguma barakora, konka n'agandi maduuka agamwe bakaguma bariguraho. Hati baiguraho private means, already amamotoka gamwe gari kutambura. Mbwenu ahabw'okuguma bariguraho mpora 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 mpora, nabwe turi kugitaahamu, turi kutaahamu kuliftinga lockdown. Already twagitahiremu mpora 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 mpora. Konka ndateekateeka ngu gavumenti already ekatuyambaho obu yagizire ngu yaaba niba amaizi batatushashuza munonga ha pressure, batatuta ha pressure. Yaaba n'aba rent, ori landlord, niiwe taata ahari oriya, otamutaho omunigo ngu abaase kushashura. Hati abantu abu baza kurugamu, turaza kuguma turashashura mpora, yaaba ni maizi, yaaba niki, yaaba ni mashanyarazi. Kandi na. Na n'emishoro, ab'emishoro nabo bata obundi gavumenti erikukiteekateekaho nari itwe ba private schools niitwe turikuhandiika kugira ngu babaase kututeekateekaho bo obundi batuhe nk'obusente bw'okutuyamba okushuba kutandika. Nookimanya ngu amashomero kigumire munonga, turaza kugumirwa munonga kushuba kugira ki? Kutandika. Kwonka gavumenti erikubiteekateekaho ebyo kandi yaaza kuba lockdown yaaza kuhwaho abantu turaza kugaruka mu buteeka. Kwonka ekindi eki twegiremu n'eky'okutakwata amahuri gaawe okagata mu kitukuru kimwe. Kyahirima amahuri goona garagira ki? Garaatika. Twegiremu kugira ngu kare yaaba ndikushuubura amakara nkata hariya egutiya y'amakara, ka nte na hariya akandi ka bizinesi maybe mbe ndikuguzaho emondi. Maybe mbe ndikuteeka eby'okurya nka hariya kugira ngu kare amakara baagira ngu ab'amakara mutashuba kugira ki? Mukingeho ka hoteeri kangye kagabe kari kugira ki? Kari kukora n'ebindi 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 kandi ab'omu kyaro bo, ab'omu byaro byaitu bo bakagumizamu barahinga, bareeza nangwa nibo baturiisize n'omuri egi lockdown. Kwonka turaza kutaahamu by adjusting nk'oku naanagambire. Oku mbwenu embeera nk'oku yaija nikwo naiwe oragira ki? Oragitwaza. Webare Aunt Enid ahabw'obwo buhabuzi nk'oku turalivinge mu post covid situation. Turikuhendera turamariiriza puroguraamu, Aunt Enid waaza kusiibura abareebi ba Starrays TV. Otugambire niki eki orenda abareebi bakukorere oragumizamu orashaba n'akaruuru. Mwebale Joan kandi mwebale mwena abari kureeba Starrays TV kandi ndabashaba bantu mwe aba Kabale district okukira munonga ebintu ebingi ebi nkozire mbikoriire mu Kabale district omutima gwangye gurenda ngu omuntu hagire ahu yaahika abe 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 better abeho abeho kurungi. Ebyo ebi nkozire byona murabimanya. Ntandikireho amashomero omuri Kabale institutions harimu ishatu ezi nkozire, ebibiina by'abakazi, Women of the Most High, Women of Purpose, Women at the Lord's Feet, Hope Reception Centre, Children of the Word, eby'eminyeeto, n'ebindi bingi bingi munonga, byona mbikoreire omuri Kabale. Ndakira kugambira abantu nti nimweshomeire muyebe Kigezi High School, NTC Kabale, Bishop Balaam University, nashuba nakora Kigezi High School, nashuba amashomero goona nagakorera omuri Kabale District, nashabira abantu abatarebaasa okushaba ebijwaro nkabaasa kubibaheereza, hoona shi nahika mu Paramenti Ku ndenda kukora bingi, ku ndakukunda entunguuka, ku murakimanya, ku ndakunda ebintu by'obwegyese, n'ebindi bingi munonga, groups z'okurabiramu kugira ngu amaka gaitu gabaase okutunguuka, n'ebindi bingi munonga ebi ndaije kuba ndagumizamu ndabashoboorora tukyaronda akaruuru. Mbwenu ndabeshengyereza onshabire, ekyo n'ekintu kimwe eki ndenda ngu onkorere. Ekyakabiri, ompeereze akaruuru. Ekyakashatu, okandondere. Kandi ekyakana, orinde ako karuuru nyabura. Twaba twakatungire, nabwe tukarinde. Onkunde nk'oku ndi, kandi ndakuraganisa ngu naahika mu Paramenti ndaza kukugambirira omuntu wa Kabale. Ndakuraganisa ngu naahika mu Paramenti ebi orantume, ahabw'okuba ngizire ngu nyowe ndi eiraka ryaitu Abanyakabale. Muramanya ku ndakunda kukora ebintu n'abandi bantu. Tindekunda, kwonka ndareeba aha ndiijo muntu yaabaho ata. Mbwenu ahabw'ebyo ebi nkozire omu community, ndabashaba ngu mumpeereze akaruuru ako otakaakata ahandi, akaruuru n'aka Auntie Enid nainga shi Enid origumisiriza, reero tubaase kuhika aha businguzi, tubaase kusitama omu ntebe egyo nk'abantu ba Kabale omu Paramenti ya Uganda, reero eihanga ryaitu ribe rirungi munonga kandi okukira munonga entunguuka eije omu Kabale District. Webare Aunt Enid ahabw'ebyo bigambo n'okwikiriza tukakuhostinga ahari The Bridge aha Starrays TV. Ndi Joan Ainomugisha ow'orakuhisaho puroguraamu ya The Bridge aha Starrays TV. Noobaasa kutuforowinga aha social media platforms zaitu. Starrays TV Facebook, Starrays TV Instagram, Starrays TV Twitter hamwe n'aha YouTube Starrays UG. Otakayebwa kulikinga. Mwebare kureeba program The Bridge.